لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бусурманчиясе, хириял диналъул вацал, гъоб илбисалъ, щайтӀаналъ гъолел гӀемерал батӀа-батӀаял гудрал руго дуниялда жанирха. Гудрал, кинал гудрал, жиндирго нухалде гъов вачӀине, гъов кквезе. Гъоб Аллагьас алжаналъуса рачахъараб мехаца, Адам аварагас гӀалайгьиссаламасе сужда гьабичӀеб мехаца, жинго илбисалъ абулаги бугеб: «Жив Адамил лъимер дуй, жинца нух кквезе буго. Жив гъосе цебесан вачӀине буго, нахъасан вачӀине буго, кваранисан вачӀине буго, квегӀисан вачӀине буго», – абула буго жибго илбисалъ. Гъолъие жаваб гьабун, БетӀергьан Аллагьасги гьабула буго: «Дуца кквелила. Гьел Адамил лъималха дуца къосинаризе дуго гудакье ккелила», амма исключением Аллагьас абула буго: «РакӀбацӀцӀадал, ихлас жиделъ бугел, Аллагьасе гӀоло, жинде гӀоло, абула буго Аллагьас, гӀибадат гьабулел лагъзал, гьезда тӀад кверщел дуе букӀинарила». Гьеб ракӀбацӀцӀадал гьечӀел, гьеб ракӀбацӀцӀалъиялде жидеца цӀакъ бахъуларел лагъзадерида тӀад кверщел дур букӀинила, щвелила дуеха. Гьадаса нилъеда бичӀчӀуна, диналъул вацал, хӀаракат нилъеца бахъизе кколеблъи, кинабниги рахъалъ гъоб илбисалъул гудракье нилъ ккунгутӀизе. Гъоб илбисалъул гудрал рукӀуна чи гьебго фасикълъиялде вачунев, камилав вукӀа бусурманчи фасикълъиялде вачунев. Гудрал рукӀуна илбисалъул сразу гъоб гудекье ккарабго чи вообще исламалдаса къватӀиве унев. Гьединаб батӀа-батӀал гудрал рукӀуна илбисалъул. Гьел кӀиябгоги жанир ругел гудрадасан буго, диналъул вацал, илбисалъул пал тӀами, палихъабахъе хьвади. Нилъеца цебе бицун букӀун батаниги, цо чара гьечӀеб жо гьанже бицине ракӀалде щведал бицунеб буго, диналъул вацал, кӀудияб гьагъаб илбисалъул гудрадаса гудур буго гьагъаб палихъанлъи, вообще чияс хӀалтӀизаби, палихъабахъе хьвади. Гьелдего жанибе нилъеца гъоб сафар моцӀалъ бицун букӀараб гьагъаб квешалдалъун чияс пал къотӀи цо жоялъ, суеверие абулеб жоха. Гьебго гьагъаб палихъанлъиялъе гъобде жаниб гъолъул тайгъабалъе кколеб жо буго гьаб. Гьебго гъобго цӀвабзадалъун батӀа-батӀаяб гьаб доб гӀелму хӀалтӀизаби. Кинабниги батӀа-батӀал тайгъабиго общий кинабго, диналъул вацал, кагьанатил абулалде гӀарабалъ, пал тӀами, палихъабахъе хьвади. Гьалъул цо дагьаб жо нилъеца Аллагьас хъван батани бицине буго. Имам Баззарица бицараб, ГӀимран бну ХӀасинил абулев, радияллагьу тагӀала гӀангьу, асхӀабасдасан аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «ليس منا من تطير أو تطير له». Жиндир умматалдаса гуро, жиндир умматалдаса камилав чи гуро, гьалагьабго щайтӀаналъул кверщел тӀад бугев чи, щайтӀаналъул гудрикье кколев чи, гъорцеги гьагъав исламалдаса къватӀиве вахъизеги бегьулев чи вуго. من تطير أو تطير له, нилъеца цебеги бицун букӀана, жинца гьагъаб цо суеверие, квешалдалъун пал къотӀи, жинца хӀалтӀизабулев, яхъуна цогияс жинде гъоб бицараб мехалъ гъода нахъе лъуневха. Гьебго нилъеда бичӀчӀине, нухасан дорехун чӀегӀераб пету ани, гъолъ нилъее нух битӀуларила, кигӀан цояв вачӀинегӀан чӀей букӀа, яхъун цо гамачӀ цере хъелди букӀа, гъолъ гъолъие нух къотӀизабулел гьелжалха. Цогиги нусго батӀал нилъеда гъолъ ругел. Гьалъул хӀакъалъулъ, гьаб вообще, лаб квешалдалъун пал къотӀи. Имаму Нававияс, рахӀимагьуллагьу тагӀала, бицуна. Жибго гьаб квешалдалъун пал къотӀи щиб жо, цо бокьаб цо жо бихьараб мехалъ гъоб уже дальше цо жо гьабизе бокьунгутӀи рекӀелъе бачӀин. Гъоб цебесан инаго, мисалда, нухаса инаго чи цебесан кету къотӀа бихьана, уже бачӀинаго гъосул бокьунгутӀи гъувасан ине. Гьале гьаб жоха инсанаса контролировать гьабизе кӀоларила. Бокьараб цо жо бокьунгутӀи гъодинаб мехалъ рекӀелъе бачӀунда чиясул. Гьеб, гьелда тӀад кверщел гьечӀила чиясе, бусурман чиясе. Нилъеда лъала, цо пуланав чияс нилъее цо жо гьабичӀони, нилъ сразу нилъеде шаргӀалъ амру гьабула бугониги, чамай гӀузру бачи, сразу квешаб ванну гъосдехун гьаб букӀин, нилъер сразу квешаб жо бачӀуна рекӀелъе, бачӀунарищха? Хадуб нилъгоги цинги гьанкӀан кӀалалго хутӀула, гъоб нилъеда рекӀелъе бачӀараб жоялда гӀаксалда гъоб батила. Леб жоха, леб квешаб жо рекӀелъе бачӀин. Инсанасул квешайкьуги жо гурилеб. БачӀунила гъоб. Гьаб рукъун рачӀарал хӀадисалги, аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, именно гъоб рекӀелъе гъоб бачӀиналъул хӀакъалъулъ бугеб жо гурила, гъоб кверщел кӀоларила гъоб анлъидабзе. БачӀана рекӀелъе, щиб нилъеца гьабилеб? Дальше гӀамал гьабугейила гъолда. Дальше гъолда гӀамал гьабуни, гьале гьебмехалъ ругила аварагасул хӀадисал, кутакалда гъол какун рачӀинаргил хӀадисалха. Гьеб бугоцин гъоба жаниб, асхӀабзаби аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде абула: «Я, Бичасул аварагила, гъоб жагьилияб заманалда, исламалда цебе, жидеца гьел хӀалтӀизабулан гьелеб квешалдалъун гьал тӀамиха». Гьеб гурдалъ нилъеда лъазе кколеб, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьелъул бищун лъикӀаб бугила лъикӀалдалъун гьал къотӀизе. Гьелъул шаргӀалда жаниб бугеб жо буго лъикӀалдалъун гьал къотӀи бокьараб жоялъе. Аварагас абуна, гъодин щай гурелъул абуго аварагас жинцаго, имам Муслимица бицараб хӀадис буго, лъикӀалдалъун гьал къотӀияв чи гъолдаса нахъе гьукъуларила. ЛъикӀалдалъун лъеб гьалги къотӀу чияс гъол гьабулелъул. Гъоб нилъеца цебеги бицараб, гьале нилъехъе чӀахӀиял чагӀаз умумулъанго бачӀараб квешацо квешаб нилъесул нилъ макьилъги хӀинкъизавулеб, макьу нилъеда бихьанги щибила абулеб, лъикӀалъе рохалейила абуларищха? Гьеб жо буго бокьараб жо лъикӀалдалъун гьал къотӀи, гьеб буго нилъер диналда жаниб бугеб жо, бокьараб бакӀ нилъеца гьабизе. Вас яс гьарунеб. Суннатаб щиб бугеб? ГӀакъикъа хъвезе буго, гьечӀищха? ГӀакъикъа хъвезе буго суннатаб. Щибила бугеб тӀахьазда бачӀун, фикъгьалда тӀахьазда лъикӀаб буго, кӀванагӀан цо ракьаги бекичӀогун. Цо сукӀалабадасан гъоб частал халугби рацӀа гьаризе. Гъобги щибилаги, гъоб букӀуна тафаулан, лъикӀалдалъун гьал къотӀун, гьев чи гьаб гьабураб лъимер, цинги кинабниги захӀмалъи, лъикӀаб гуребщинаб жоялдаса саламат хутӀилила гъовила абун. Лебде кколеб нилъ ругьунлъизе лъикӀалдалъун бокьараб гьал къотӀизе халкъ. Гьеб буго диналдаса. Квешалдалъун гьал къотӀи диналдаса гуро, гьебго гьаб кагьанатила абулеб жо гьадин жанибе кколел абуго имам Нававияс. Хадуги хӀадисалда абуго: «Ав такагьана, ав тукугьина лагьу», жинца гьаб гьалихъанлъи хӀалтӀизабуро. Жинца гьаб хӀалтӀизабулев вугев, ялъуни гъоб гьалихъанасухъеги ун, жиндир гьалихъанлъи хӀалтӀизабура абураха, гъоб цинги гьабураха жинца. Гьевги жиндир гьагъаб камилав жиндир умматалъа чи гурила. ШайтӀаналъул квешалъе ккарав чи вугила. Ав сахӀара, ав сухӀира лагьу, жинца халмаж гьабурав цоги чиясе, ялъуни жив арав халмаж гьавулев чиясухъе цоги чиясе халмаж гьабизабизе. Хадубги абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва ман ата кагьинан фасаддакъагьу бима якъулу», щив чи вугони жив гьалихъанасухъе арав, жинцаги тасдикъ гьабур гьаб гьалихъанас жинде абулеб жо. Гъодаги божарав гьалихъанас жинде абураб жо, «факъад кафара бима унзила гӀала МухӀаммадин саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама», гьев чи капурлъанила, гьесда божани аварагасухъе рещтӀараб диналъе. Аллагьас нилъ цӀунайгиха. Хадубги, диналъул вацал, гьал хӀадисал гьанир гьелго магӀна тасдикъ гьабуни, божани, гьев чи капурлъана, гьев чи капурлъана, гьев чи капурлъана, гӀемер руго аварагасул хӀадисал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Имаму ТӀабаранияс бицунеб хӀадисалда буго гьединго, щив чи вугониги жив гьавго гьалихъанасухъе вачӀарав, гъос абураб жоялда живги божарав, «факъад бариа мимма унзила гӀала МухӀаммадин саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам», гьев чи гӀицӀлъана аварагасухъе рещтӀараб диналдаса. Хадуб абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва ман атагьу гъайра мусаддикъин лагьу». Гьесухъе арав, гьалихъанасухъе, мисалалъе, жиндирго загӀиплъиялъ, гьалихъанасухъе жив арав, амма гъос бицараб жоялда жив божичӀев, гъол тасдикъ жинца гьавичӀев, иналъухъ гъосухъе аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Лам юкъбал лагьу салатун 40 явман», 40 къоялъ гьев чиясул как къабул гьабуларила Аллагьас. 40 къоялъ. Имаму Нававияс, рахӀимагьуллагьу тагӀалас, гьаб хӀадисалъе шархӀ гьабун абулаго, диналъул вацал, имамул ХаттӀабиясул, рахӀимагьуллагьу тагӀала, рагӀаби рачунаб имаму Нававияс хӀадисалъе шархӀ гьабулелъул, къабул гьабуларила абураб жо бугила, как къабул гьабула 40 къоялъ гьечӀищха, 40 къоялъ кири щоларила гъосие какил. Базеги бан фарз гъосул тӀаса кканигиха. Фарз ккана тӀаса, бецӀизе ккеларо гъосул, мисалалъеха. Гьагъаб 40 къоялъ чан как букӀунеб, 400 как букӀунеб батила. Гъолъул кири щоларила гъосие. Чанги чияса, мисал, ракӀалде ккезабила, диналъул вацал, цинги, фарз тӀаса кколавгилъул, кири щвечӀониги, мисалалъеха. Кири Къиямасеб къоялъ мискъалу зарра, гьаб гьитӀинаб нилъеда зодиб цо боржанхъилеб бакъул чӀораца бихьулеб хӀур букӀунарищха? ЛадагӀанаб кириялдеги лъикӀаб гӀамалалде нилъ хӀажалъизе руго. Дагьаб жо ккезе рес буго нилъ жужахӀалде инеги, яхин алжаналде инеги. Гьагъаб жо щвани, гъоб квер лъикӀал гӀамалазул рахъ бергьинеги бергьун алжаналде ине, гьагъаб жо щвечӀони, квешаб гӀамалги бергьун жужахӀалде нилъ ине. ИдагӀанги кӀвар бугеб жо, диналъул вацал, нилъее къиямасеб къоялъ лъикӀаб гӀамалха. Гьеб абулаго, хадубги имам Хаттабияс абулаго, имам Нававияс бицун рагӀадаб, бокьарав чияс гьабулеб жоялда жанибха кӀиго жо букӀунила. Камилаб хӀалда гьабуни фарзги борхулила, гъолъухъ кириги щолила. Гьеб бугила камилаб къайда гъолъул. Гъоб камилаб къайдада гьабичӀони, гьале гьадин щинал жоги гьарун, фарз борхулила. Естественно, фарз борхилаха, какил жанирго шурутӀал, арканал чиясул цӀунун бугониха. Арканал, шурутӀал какилги цӀунун, бана гъосул, фарз борхилила, амма кири щвеларила гъосие. Гьеб жо бугила, диналъул вацал, гьелъул магӀна. Цоги хадубги абулаго, гьебго гьесухъе вачӀарав чи. Гьев гьалихъанасухъе вачӀарав, но гьесда жуги божичӀо, амма гьесухъе ана загӀиплъиялъ, 40 къоялъ гьасдаги гьасул тавбуялдаги гьоркьоб пардав чӀелила. Гьасдаги тавбуялдаги гьоркьоб. Тавбуялъулги нилъеца гӀемер бицунеб жо, диналъул вацал, жиндирго шартӀал руго тавбу чиясул къабул гьабизе ккани. Чияс, мисалалде, бокьараб гьабулеб мунагьалдаса гъо мунагь тун вукӀине ккола чи, гъодаса тавбу гьабулеб мехалъ. Мунагь гьабулаго чи гъодаго цадахъ астагъфируллагь абулаго, гъоб жо тавбу гуро. Гьабулаго гъосул. Гъоб тун вукӀине ккола, кӀиябилеб мисалалъе, чӀван къотӀараб, жиндирго чӀван къотӀи букӀине ккола гъосул гьалде, гьаб мунагьалде тӀаде жив вуссинаро. Лъабабилеб мисалалъе вуссин, пашманлъизе ккола гъов. РакӀбакъвазе ккола гъосул, жинда ракӀалде щвезе ккола лъие жинца гьаб гӀасилъи гьабураб, БетӀергьан Аллагьасеха. Гьелха, диналъул вацал. Мисалалъе, гьел шартӀал тӀуразе теларила гъолъ 40 къоялъ, шартӀалги тӀуран гъол тавбу борхизеха зодибе. Гьединаб жо бугила, диналъул вацал, гьалихъан абулеб жо. Цоги, диналъул вацал, имам Бухарицаги Муслимицаги бицараб хӀадис, радияллагьу тагӀала гӀангьума, Абу Гьурайратидасан, аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «اجتنبوا السبع الموبقات», нуж цӀунейила анкьго жо чи гьалаклъиялде вачунеб, чи гьалаклъиялде вачунеб, дуниялалдаги ахираталдаги. АсхӀабзабаз абуна: «Я Расулаллагь, я Аллагьасул Расул, гьел щалила, гьел рикӀкӀунаро?» Цо-цохъун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀоцебесеб: «الشرك بالله تعالى», БетӀергьан Аллагьасехун ширк гӀунтӀизаби. БетӀергьан Аллагьгун гӀибадаталъул цоги щибниги жо гӀахьал гьаби чияс. КӀиябилеб: «والسحر», халмаж гьаби чияс, чи гьалаклъиялде вачунеб. Лъабабилеб: «وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق». Аллагьас хӀарам гьабураб нафс чӀвай, бусурманчи вукӀа, капурчи вукӀа, батӀалъи гьечӀо, хӀакъ гьечӀогун чи чӀвай. Гьебги чи гьалаклъиялде вачун. «وأكل الربا», риба кванай чияс, риба хӀалтӀизаби. «وأكل مال اليتيم», бесдалазул боцӀи кванай. «والتولي يوم الزحف», хӀакъикъияб гъазаваталда рагъилаго, диналъул вацал гъораги тун гъазаваталдаса нахъе тӀури. «وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات», рацӀцӀадал диналъул яцал, руччаби, жидеда гӀайиб гьечӀеб, гъозда бугьтан лъей. Зинаялдалъун кӀа, цоги жоялдалъун. Гьел жал ругила, диналъул вацал, чи гьалаклъиялде вачунеб жо. Хадубги имам Насаияс хӀадисалда абулаго, радияллагьу гӀангьу, аварагас бицараб: щив чи вуго йигила жинца кваралда гарацӀ бухьарав, гъоде тӀадеги пурав, цо пуланасе сихӀру гьабизе нияталда. Аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жугьутӀаца гьал гарцӀал кварида гиран гьарун ратана, сихӀруха, халмажха. Гьагъадинаб нияталда гъов гьабурав чи, гьев чи вугила жинца сихӀру гьабурав чи. «ومن سحر», сихӀру жинца хӀалтӀизабурав чи, «فقد أشرك», гьев чи вугила Аллагьасе ширк гьунтӀизабурав чи. СихӀру жинца хӀалтӀизабурав чи. Гьанже, диналъул вацал, хадубги АхӀмад имамас бицунеб буго, ГӀусман бин ГӀасила абурав асхӀабасдасан, радияллагьу гӀангьу, жинда авараг рагӀанила абулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Давуд аварагасул вукӀанила, гӀалайгьиссаламасул, цо заман къаси, сардил гӀужалъул цо заман жинца жиндирго агьлу гьеб заманалъ рахъинарулан дос. Макьилъа рорчӀизаруланила, жиндирго агьлуялдеги Давуд аварагас абуланила, гӀалайгьиссаламас: «Я гьаб Давуд аварагасул, Давудил хъизанила, нуж рахъайила, нужеца как байила. ХӀакълъунго гьаб жинца нуж рорчӀизабулеб гьаб заман бугила жинда жаниб БетӀергьан Аллагьас дугӀа къабул гьабулеб, إلا لساحر, халмаж гьабулев, гьел халмаж гьабулел чагӀахъе хьвадулел чагӀазул хутӀизегӀан». Гьединан Аллагьго бицунеб буго АхӀмад имамас, радияллагьу тагӀала гӀангьуяс. Гьанже, диналъул вацал, хадубги имаму Нававияс нилъеца бицараб гьаб пал тӀами, гьеле гьебго нилъеца абураб квешалдалъун гьал къотӀи, гьеб цӀвабзазул гӀелму хӀалтӀизаби кинабго жо гьел ругила, имам Нававияс Аллагьго ахиралда гьал хӀадисалде жанире кколел гьагъабго палихъал, пал тӀами, кагьанатил абу жоялъул тайпаби. Киналго гьанире жанире кколелха. СихӀру щиб жойилан, гьелъ сихӀру нилъеда лъалаха халмажалъе, черхалъе зарал гьабула халмажалъ сундалъун, черх унтизабун, гьебго жундуца кквезабун. Жундуца кквейги чи, гьебги сабаблъун букӀунеб буго чиясе сихӀру гьабиялъеха, халмаж гьабиялъ. Гьебго цинги чи хӀатта сихӀруяв чи хвалидеги вачунха. Гьанже гьеб кинабго жо, диналъул вацал, нилъеца рицарал гьеб сихӀру, гьеб квешалдалъун гьал къотӀи бокьараб гьеб палихъанлъи, хадуб абулебго, гьеб кинабго хӀарамаб жо буго ижмагӀалда гӀалимзабазул, киналниги гӀалимзаби тӀад рекъараб, тӀадеги абулебго киналниги гӀалимзаби тӀад рекъараб чӀахӀиял мунагьадаса бугила, цо-цо ситуацияда чи куфруялдеги кколел гьаруни. Нилъеца гьаниб бицанаха, гъоз рицунел жалда божарав чи мисалалъе. Гьединаб жо буго, диналъул вацал, гьеб сихӀру гьабила абураб жоха. Гьанчи гъол палихъаби рукӀа, гьел халмаж гьабулел чагӀи рукӀа, диналъул вацал, гьаб дуниялдаса киданиги къотӀичӀел кидаго рукӀунел, рукӀана, рукӀинеги руго, ругезеги руго. Амма, диналъул вацал, гьел бусурбаби гуккула гъоз. Кин хӀанчи гьале нилъеца бицунеб буго, гьел палихъабазул хӀакъалъулъ хӀадисал, гьел сихӀручагӀазул хӀакъалъулъ хӀадисал, гьаб нилъеда рагӀунеб бугеб гӀадла хӀакъикъаталда гъоб гьабулел чагӀазда рагӀунелъул. А гъоз гъоб, диналъул вацал, рагӀизе ккела, гъоз гъоб кутакалда бахчула. Гъоб гьабулел чагӀацаги тӀаде араб мехалъ дуда гъосул мисалалъе жаниб батилеб Къуръан, жугоги ватилеб мисалалъе ретӀун халатгун, вихьарав чиясда цо хизри аварагила ккелеб ухъа. Гьеб жо гьагъалъ гуккула цинги бусурбаби, диналъул вацал. Гъол нилъеда лъаза гьаб кинабго палихъалъе, кинабго жо гъозе бачӀун руго щайтӀабадасан. ЩайтӀабаца гъоле гъоб сихӀруги гъозоги бицине, гъоб гӀелму жедие щвезе ккани, гъозул лъурал шартӀалги жедеца тӀуран рукӀунеб. Гъол шартӀалги кутакалда къаби-къабихӀал шартӀал гъоз гьаризе кколеб, гъоб хӀалтӀизе ккани. Къуръан къабихӀ гьаби, цоги-цоги жоха. Ай, куфруялде кколел жалха. Кутакалда къабихӀал жо, хӀанчи цо рицине рекъей гьечӀел жалха, диналъул вацал. Гъол гъоз шартӀ лъола гъозие. Гьелъулги гьебго, лъе рачӀарал гӀемераб хӀисаб руго гъоз шартӀ лъолел куцалъулха. Гьаб дуде малъизе гьадиятинаб жо, гьаб къабихӀалщинал жо. Гъоб жоги загьир гьабун, гьале жо гьадинав чи вуго, Къуръанги къабихӀ гьавулев, динги къабихӀ гьавулев чилаги вукӀунарелъул. Гъов вукӀуна обычный чи гӀадилан, бусурман чи гӀадилан, кутакалда къачӀараб рокъов, мисалалъе, кӀихӀатӀилаб щветӀанха. Гьагъаб щветӀабазул, гьагъаб амраби жинца тӀоралалги гьагъаб адамил лъимер гудракьа ккезе. Гъодаго цадахъ боцӀи-малги цинги гъозие щола букӀуна. ХӀанчи гъозухъе гъудинал чагӀазде бокьарал ккараб мехалъ, нилъеца гӀемер бицуна. Баракат лъола гьечӀила, гьаб гьабейла, доб гьабейла. Цинги цо ясалъул ригьнае жо битӀул гьечӀила, васасул ригьин битӀул гьечӀила, цо магӀишат цебе битлъун гьечӀила, гьаб уна, нилъеца гӀемер бицуна, чияс гӀемерисеб гъулъул кинабго жоялъул бетӀер, диналъул вацал, Аллагьасде нилъ руссунгутӀи. Нилъеца гъулъул пикру гьабуларо, гьанже хӀисаб гьабе, гъозухъе арал чагӀаца киданиги нилъеде абизеги абуларо, диналъул вац, дуца кӀал кквей, дуца как бай, гьеб Аллагьасул амру дуца тӀоран гуртӀиялъ буго гьеб дуе баркат гьечӀолъи. Абуларелъул. Хъатамасалъ щибгунги хъвазеги хъола, цо бокьарабги гьабула, ва щибги гьабула. ХӀатта цоги гуккулел руго гъоз, гьал жалго тӀатун гуртӀизе, жиндирго гудракьав чи вачине, мун цо кутакалда ракӀ лъикӀав чи вугила мун. Гьаб кинабниги халкъ гьанаб дуде данде чӀун бугилаха. Гьадинал-щинал жал рицун, жиндирго кругалда гьоркье гъолила чи гъосха. Башвагьлъул цинги щиб-щиб гьабниги хьвадизе гъосухъе. ХӀакъикъаталда живги битӀараб нухдаса щветӀаналъ вачун вукӀуна, хӀатта, диналъул вацал, куфруялде ккеялдаги нилъее хӀинкъи бугеб. Гьединаб жо буго, диналъул вацал, баракат лъе кинабго жо бараб буго Аллагьас нилъ мутӀигӀлъиялда. Аллагьас нилъ мутӀигӀлъичӀони, кинал сабабал ила абулеб нилъеца хӀалтӀизабунги нилъее гъоб цояде кколаро, нилъ Аллагьасе мутӀигӀлъичӀони. Аллагьас щун цебе диеги хадуб киназул тавфикъ кьеги, диналъул вацал, гьал къабихӀалщинал гьал пишабаздаса нилъ рикӀкӀалъизе, нилъерго хасго, нилъерго руччабазеги гьабицине, нилъерго руччабазул контрольги нилъеца гьабизе. ГӀемерисел гьал руччаби ратула, гьадинабщинаб жо хӀала. Гьал ригьнада гьоркьоги гьалабгощинаб жо лалдасан буго, диналъул вацал. Аллагь цӀунаги гьелдасаги.